Angnono Bwkha bai hamjago. Angnono Bwkha bai kesi hamjago. Okani word wo tamo mistake tong. Kisa one chogui naile bayap song. Yes, of course no. O sentence o noro kuno fano mistake rok nugui mangalak. But jeng fact notice sana thangka ke eba ke actual fact notice sana thangka ke Bwkha bai hamjago hinmani kok rok biological hinke impossible si. Tangi hinke sini Bwkha ni shamung eba ke sini heart ni function ke blood circulation osi. Mane sini Bwkha average per minute 72 bar heart beat ngai sini pura body wasi blood circulation rok khalayo nung book rogo pura heart sap darpanu pore naidi aro jagao nung heart ni function kuno jagao fanu lafo hinai mangalak jengke bono hamjakna thangthani wo ebake laf klaina thangthani wo sini Bwkha ni se sini khunju te sini bukung ni fanusi kam tongkogu example jengke boni sweet voice rong no khana kangke khorang kati rong no khana kake jeng a borok ni digi attraction ngu jeng a borok rong no tui feel ngu also sini ganda rok tui kebo belaino Bahy motom roke lai thangka ke jeng boni digi bu attraction ngu aboni bagino tabok ni jora rogo body spray rok belaino kabang use ngui tongu so jeng kebono hamjakna thangthani wo ebake kebono love klaina thangthani wo sini Bwkha ni sei sini khunju te sini bukung ni fanusi kam tongkogu tabok noroni kuseningke amosi inke sengke bono Bahykhe hamjagui tang ebake sengke bono tamo baike hamjak aboni answer inke simple nu bayap song sengke bono hamjakna thangthani wo sini brain bai sini mokol si joton si kabang yusungu also sini biological hormones robo aro jagao responsible tongu example sengke bono mokol bai nugui naithok jagui thangkangke sini brain o a information shogoyu sini brain hike a information o analyze khlayu je a borok nini bagi perfect dena perfect ya a borok nang bai masang dena masang ya a borok no analyze khlayu boni pore perfect engjakangke nini brain no a borok no decide khlayu afro hike nang a borok no propose rok khlayu propose accept khlai bemani yakulo norok hamjak lai belai no kabang salbrum no kokrok salai tongkangke nini brain no dopamine mungtei kaisa chemical release jengnai a chemical nono belai no kaham tei relax rok feel khlai ronai afroke nang a borok jesik hamya fanusi nang bonotei hamya rok nogalak jaike ke bo cigarette addicted borok ni brain no dopamine release jengmahaike a borok cigarette no sini health ni bagai hamya hini sai man fanusi ba cigarette no yakar maya boni brain no dopamine release ni thro bo belai no relax tei kaham rok feeling ei matong mani bagai abagaino nung kebo borok bai hamjagui kedekma jora kokrok sajak hingke a borok hamya kamrok khlai tongphanusi nung boni aro hamya rok no nogolak a jorani hamjakmani no hinjago love is blind hinui aproni jora oke nung boni bagai kaham hamya rok no wansukmaya engei thangu tei baksa borok no amai bungmani nukjago je mokhang nuklaya karainu belaino kedekok salaite hamjagui thangmani rok amo hingke khunjuni thro hamjagui thangmani mane love engmani aboni kokno angdorno swkangno sajak nung boni voice no sweet engjagui kaham nangjagui khna thokjagui salbrum nu bobai kok sawi tongkangkebo nini brain no dopamine release jengnai nung a borok no tui kaham feeling nai nung a borok bai kokrok ma saka keno nini brain kaham feeling nai mane nung bono hamjagui thangnai te kaisa kok Jackson Druba saya deba शादी कोई सेक्स नहीं रखिनाय शादी सेक्स नहीं है शादी angke norno shanai sing hamjak laimani yakulosi kaijaknarok mojogo mane hamjakma tei kaijakma abo same word no kalayo oro jagao ang norokno brother sister no hamjakma tei ma babo no hamjakmani kokrokno saya so love wo ebake hamjak laimao kaisa bai kaisa sexual attraction bu tongu abo sini biological hormones ni thro engei tongu selangke sexually brain no attract ngu bere hingke sexually selano attract ngu angdorno kubi koknosi shanai saka simi nomna phunugya a Jackson dro Bahykhe omo kaisa truth biological facts si abagai tinini simi nono kebo ang nono Bwkha bai je hamjago ang nono kubi Bwkha bai ke je hamjago rohini sakangke bono sawai redi what a nonsense hinai Thank you video no paithak jorake naitongmani bagai tei norok salbrum no oma interesting fact rok nainani muchukangke bo o channel no subscribe khlai redi tei ani o video no bo joto tiprasa rok ni oro share khlai redi video no paithak jorake buchui naitongmani bagai norok no belai kenu hambai